Well, good evening, Good evening. Mr. Parizat. Yes. I think today you are presenting very special lesson use of because, since, as, because of, for, due to, if, though, although, even though, and in spite of and despite of, right? Yes. And I told you all to make some sentence at home to present in the classroom, right? Yes. So now you are presenting. Please speak loud. I want to record it, please. Good evening, class. Good evening. I would like to present some new sentences from making long sentences. Please listen to me carefully. I hope you will be benefited. We hope so. Because I had exam, I could not attend the class. যেহেতু আমার পরীক্ষা ছিল আমি ক্লাসে আসতে পারিনি as you were ill I went to your house যেহেতু তুমি অসুস্থ ছিলে আমি তোমার বাসায় গিয়েছিলাম you did not come yesterday for rain তুমি বৃষ্টির কারণে গতকাল আসোনি we had this plant because of its smell এই গাছটির গন্ধের কারণে আমরা এটিকে ঘৃণা করি if you practice you will be the champion যদি তুমি অনুশীলন করো তুমি সর্বশ্রেষ্ঠ হয়ে উঠবে Try to speak more clear and loud so that everybody understand, okay? if it rains I shall not go যদি বৃষ্টি হয় তাহলে আমি যাব না even though he is a fool boy but he made a lot of number যদিও সে একজন বোকা ছেলে তবুও সে ভালো নাম্বার পেয়েছিল also it was raining but I had came to class যদিও বৃষ্টি হচ্ছিল তবুও আমি ক্লাসে এসেছিলাম I have or I had come to the class. I had Hmm. এসেছি Oh, gee, okay. I went through this sleepy road in spite of rain বৃষ্টি হওয়ার সত্ত্বেও আমি ওই পিচ্ছিল রাস্তা দিয়ে গিয়েছিলাম Despite good skills, Argentina did not win FIFA World Cup 2026. ভালো দক্ষতা সত্ত্বেও আর্জেন্টিনা ফিফা 2026 ওয়ার্ল্ড কাপ জিতেনি That was all. Thank you. Thank you very much indeed, okay. Thank you.